Раҫҫейри либерал-демократсен партийӗн хастарӗсем те суйлавра хӑйсен кандидачӗсем ҫӗнтерессе, ҫӗршывӑн Патшалӑх Думинче те, республикӑн Патшалӑх Канашӗнче те хальхинчен ытларах мандат илессе шанаҫҫӗ. ЛДПРӑн республикӑри списокӗнче Владимир Жириновский пӗрремӗш. Кандидатсене тӗплӗн суйласа илнине палӑртаҫҫӗ либерал-демократсен республикӑри уйрӑмӗнче. В Чувашском региональном отделении ЛДПР. Парти списокӗнче судпа айӑпланнӑ, пысӑк услампа ҫыхӑннӑ, влаҫшӑн, укҫашӑн ҫунакан, такамсене витӗм кӳрессишӗн депутат мандатне алла илес тӗллевпе пӗр партирен тепӗрне куҫнӑ пӗр ҫын та ҫук. Ҫавнашкал списоксене ҫеҫ Владимир Вольфович Жириновский ертсе пырать. ЛДПР программи ытти парти тӗллевӗсенчен пирӗн кандидатсем таса та тӳрӗ кӑмӑллӑ пулнипе уйрӑлса тӑрать. Пирӗн тӗп тӗллев – Чӑваш Республикин Патшалӑх Канашӗнче 8-9 мандатран кая мар илесси. Ку пире тата витӗмлӗрех ӗҫлеме май парӗ.